ada di plasma darah. Transportasi oksigen ada di plasma darah. Dan di dalam plasma darah ini mempunyai kekuatan yang namanya protein plasma. Nah, di dalam protein plasma ini ada imunitas, ada antibodi, ada kekebalan. Ini ada di dalam plasma darah. Inilah betul-betul tidak bisa untuk direkayasa karena ini adalah alat. Ya, alat ini tidak bisa direkayasa. Jadi Bapak Ibu kalau sayang dengan dirinya, ya salah sayang dengan keluarganya, tidak menyusahkan keluarganya, tidak sudah berdirinya, itu secepatnya. Ya.